Niro mathithio utuku bwa narua ni Maureen Koome. Tukianjiria nteto cietu, mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini nerite gavana wa Meru kuri na bata ethirwa na ngwataniro na atongeria bangi kenda gwitira Meru ngugi. Akiaria Kirima augite gavana Kawira akengwa inkiama e Senate kageta bwega, indi kirunya kiu gikieja kumwebera na abati gukara nthiguru na gwitaniria ngugi na atongeria bangi na kwathwa kirira. Akiaria mubunge wa gicigo mbunge kia Central Imenti Kirima Nguchini iguru ya nteto iria ciitite na mbere nyomba ya Seneti cia kuthikira ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nyuma ya muswanda ukurukua mbunge ya Meru ni MCAs jwa kumwebiria gitine, Kirima naugite Seneti niyo kanya irite ngugi yayo yonokia Kawira no bwega, na kinya yagita igamba ane kinya u no bubwega. Nkaromba mbwire bukanegweni siasa iria cia county, iria cia MCA na ngavana, iria nandi iti njarene cietu, ni irakinyire naaria gwa Senate. Naaria iri ikoti na bwayo, oja uria wonaa koti iria ikariri njanji. Tugatindania u comment gaku no gwijo, kiria gikaumira kiu kibati tugetikiria. Senate yauga Kawira aane, tuge naane bwega. Senate yauga Kawira acoke ngugine, twire Kawira kana nthiguru na MCA bwitanirie ngugi na batwi twinthe. Na inya igoro indamwirire u. Twi ndegene Ruiga, tumite kuanda miti Katimbi gwa chief. Ndamwire, ngavana Kawira, ugwe utwire urumwe kana turari mbunge. Ntiji mbia iria kugarurira ukwija na aja. Kethira ni antu baria ukarania abo. Lakini nontu intwire nkwiji ugwe uri umwega. Ugwe uria Senate ikagita, yagita ukare obicine, ko ugatwitikiria tukare nthiguru twinthe twitikanirie turi atongeria ba Meru. Uria Meru ibwiri gwita. Nkuruki Kirima naugite batakara nthi na ngavana Kawira Mwangaza baandikane barabara iria batere kuthondekera akari ba gicigo mbunge kiawe. Kirima akiuga kiri wathani bwa ngavana wa kabere Kiraitu Murungi, kiri barabara baandikanirite no batikwithithia kinya kethira ni cia thirikari ya kaunti. Aria Kirima augite narikite ukinyithiria ngavana Kawira uge bwawe ati no mwanka bakaritaniria ngugi. Nontu ja nandi, indemi uu ni kuthugania nandi January nkenja barabara atia iria ntwire kwinjia gita ria Kiraitu. Nontu ugwe no mpinje barabara ukampikia kotini iria cia county. Na nuije uni nte barabara naaja ciakwa icietithirue 2013, ikimathia Mundi na Mwiti Ribondo banenkera Munya cia county. Nandi ni mantu a kurigaria, inya iria bwona nkinja ti ciakwa, nandi cia Kawira. Atwagwatanirite a Kiraitu na baruga twandikanire iria itawa signing memorandum of understanding. Nandi Kawira twe uni tutikio turacaina mwanka narua. Nontu inya antu ba barabara baramburagia nandi kera niraregere. Itikwenda kwinja barabara tuticainanirite i memorandum of understanding na county. Nandi nkathithia atia? Kwou nandi we are in that problem, lakini ndere Kawira, enda narega, ka tugaitaniria ngugi, guti na alternative, no mwanka. Nandi nkuruki ajo. So nandi tutigire ni Senate mantu jau, na turombe Meru ithire ina thiri. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.